Agiah pelajaran ciek. Ha, lari umang-umang ciek tu. Oi, Cok! Marilah! Sir. Deh, tak jatuah dah, Sir. Di siko yo badiak. Ang yo bana yo balang. Den kiro tadi yo pitih. Rupo tisu ang saipek tu. Den nak santu-santu dia. Eh, tunggu dulu. Rumah ada dua, tapi ang cak pindah. Oh, ya, kemana? Diam, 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 diam. Duduk siko. Ado nan saseng ngecek dia tu. Eh, nyo capek bana RT nak buka lah, den kecek bisuak buka, cek den. Batambah nol cek le, batuka jadi pitih. Yang kini ko lai nak kicuah den ko. Eh, ndak ah, kini proyek mah, lokak mah, duduak lu. Duduak lu. Awas ang kicuah surang. Ndak, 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 ndak. Wah, Samsir, awas ang yo. Den agiah pelajaran ang bisuak. Hah? Tidak, tidak. Bilo iduik ka barubah mah di ko, ka? Pangaluaran ndak untuak kaluarga, yo tu. Palak-palak dari Pak RT iyo juo. Suruh badiam. Oi, badiam. Yo ndak ado stek alah tu, Sir. Ah, tinggan se den lai. Marasai den nyo bayia di RT patang. Duduak siko ah. Yo parah, Sir, labiah agiah ka den. Aden panik den mah, dia. Angkek lah kacomato ang tu lah. Baa caro lai, Sir? Den ndak lo nyangko den, Pak RT tu mode itu lo, rabu e, bagak kiro e. Awak kudeta lai dia. Ah, nyo sagan samo Pak Ji mah. Waang lah namui Pak Ji dah, talok namui Pak Ji doh. Ilang ilmu den namo Pak Ji tu. Yo, waang den nak namo jujur di ang yo. Pak Ji tu nyo aji mah elok tu mah. Awak asuang warga ko surang-surang baa nyo. Yo, awak Ah, namui Pak Ji. Bia den mancari yang lain. Ah, beko, wak kumpuan warga, wak demo rumah Pak RT tu lai. Tapi nak lari lo mau di Bang Ucok, ang. Ah, Bang Ucok gaya. Ado yang agak jengkel den jo Bang Ucok tu mah. Bang Ucok tu lah elek gadang sarawa. Lah nampak dek ang patang, sawah patang. Bantuak urang sasak cirik nyo balari pulang, samo jo ang. Ang lari lo. Wang iyo, iyo. Aden nan tangkok mah, tapaso den mambayia dia. Kalau mode tu den ndak mau den do dia. Masa bayia lo ang baliak, tapi kecek ang kanai tangan cek. Ang ndak mau, ndak mau yo kecek ang. Kini gitulah. Ah, Pak Ji ko harus diagiah tahu nyo. Waang se ngecek. Pak Kadai jak gai, Pak Kadai. Ah, Pak Kadai waang jak ngecek. Pak Kadai, Jin. Ah, Bang Sugeng gai. Bang Ucok tu kini terserah lah. Payah diarok Bang Ucok tu mah. Nyo gaya, nak gaya, sok-sok jadi urang baik lo gai. Oh, ndak boleh begini, ndak boleh begitu. Ya udah, kita ikut aja. Ujung-ujungnyo lari nyo. Padahal nyo marasai mah, kanai palak di Pak RT taruih mah. Pak RT tu kan, batu yo bagak nyo dulu tu. Dia mangko agak lain. Ado mancaliak nyo macik ang mode-mode ko mah. Tabayang dek den, singo bacakak samo musang mah. Tapi jo bini takuik tu mah. Dah salah lo ang lai, bini takuik mah. Yo nak nyo hari Sabtu samo hari Minggu. Kanai kabek nak. Ma pernah nyo malam Minggu duduak jo awak sampai tangah malam. Ma, mancaliak lauik ang. Silau. Iyo nak, tadi, tadi nak. Ondeh, tu tibo kiro patuik silau ah. Jin, mari lu, Jin. Badia dong. Jin, pas bana tu Jin ah. Mari lu, Jin. Apo nak, iyo nyo. Kamari lah. Apo yang namonyo umbuk-umbuk nyo, umbuk nyo. Bia dah ngecek inyo beko. Ah, ang elok-elok aja nyo, inyo kan ka murus kaka mah. Anaknyo kan baru lahia mah. Wak kecek se pado kanai beko murus kaka. Awak kudeta se nak nyo raso den namuah yo, Bang. Mari lah, capek lah. Woi, Bang Jin. Kalian juo baru nan basarobok samo boto. Ha? Ha? Kan bahaya kaduo. Kalau pakai masker di kaniang ah. Silau, silau ah. Eh, masih silau, Sir. Cubo untuak iko. Ah. Padi je. Eh, baun tarasi mah, Jin. Ah, makan tadi. Peratak nong tai. Alah, jan baso-baso Thailand tu lah, Jin. Alah, mah, Jin. Alah, katahuan Jin urang Indonesia kiro, eh. Kampuang di Iyo. Jin, beko, Jin, ah. Bisuak kau kan ka murus kaka, anak kau baru lahia mah. Baik, tadi tadi, ya. Yo kan? Ah, kalau kau masih tujuah RT wak mah, kanai banyak kau bisuak murus kaka. Baa itu? Kau tanyolah ka Tabuak kalau dak pacayo. Tabuak murus surek 150 ribu dimintak, eh. Sir, Jalenlah ka Jin ko, ha. Eh, den tak cameh, Pak RT, agak sirok-sirok darah den ni, ha. Oh, iyo, iyo. Aden kanai lo tu. Murus surek ko kan? Iyo, soalnyo sangko den, itu tu biaya administrasi memang terstruktur. Tak ado. Patuiklah nyo bali rokok saslop nampak den rokok. Oi. Dak iyo dek kau tu, Sir. Kini iko, ah. Tapi den takuik den jo rabo Pak RT, bagak. Patang. Badia matanyo iko no. Awak se dari jauah tunjuak. Awas ang Samsir, den tangani ang, kau. Woi, Bang Ucok, ah. Bang Ucok mah. Iyo. Sampai kini nak tu nyo tibo-tibo. Dak barani Bang Ucok kalua rumah, di tangah sawah kami nyo kaja, eh. Boleh, talok malah Bang RT tu. Iyo. Ni badan gadang. Aden di Itali bagak dulu yo. Kalau dari siko nan lah baranak babini ko, ma talok den lai. Beda ilmu kau nak. Alah turun bana den. Makonyo kini mah ado den jadi pareman lai. Tapi S2 pareman di Itali mah. Bae cek Bang Jin. Iyo, bukan masalah bae tu. Aden dek lah baranak ko ah, pai pareman den ka anak den kayaknyo. Alah pai macah paruik den kini ko ko. Bisa lo pacah paruik kau. Untuang ndak kaniang pacah mah. Kini tu se lah hebat. Aden pribadi den mah namonyo Pak RT den ndak talok tu. Ah, bakecek ide kau tu masuak den. Bia den ngecek ka Pak Haji, kau ngecek ka warga. Ah, tak kawanan jo Bang Jin ko ah. Yo, soalnyo nak, awak harus ado bukti, ado saksi. Kalau saksi, saksi dik den ko ah. Saksi nan masih dik ko ado lo ah. Kau ampia mati le kan, kanai tangan. Ampia mati kanai tangan. Kau danga-danga lah. Kau malawan. Nah, dia nak lawan tu, nak lawan tu. Pokoknyo, mana yang terbaik untuk awak. Tapi perjanjian cieknyo, ah. Kau Bang Jin, kau jan lari. Kalau den takuik, den memang takuik. Iko patang marasai nyo, ah, jadi lo. Lah, weh, tunggak tunggu lu, mari kau, weh. Ini awak bubar lu. Jan nampak awak bakumpua-kumpua beko, beko nampak di mato-mato Pak RT beko, Jin. Nampak awak mangkudeta inyo beko. Ah, kau pai manuruik Pak Haji, aden manamui, kan? Dari bahaso se lah takuiknyo. Takuik, takuik, eh. Makonyo rami-rami, den iyo takuik, den. Ah, Jin, Jin manamui Basugeng, Jin. Ah, bia den beko manyabik ka warga lain, tamasuak Pak Kadai. Awak beko bakumpua di kadai Pak Kadai. Ha. Aden sajak kanai palak samo Pak RT mah tambah kuruih den. Cameh nyo makan den se kurang ini, wah. Patang den agak barisi den. Eh, ai, ai. Manga lo lewat situ, Jin? Tu baliak ka asa baliak mah. Situ ah, awak manusio kini. Maklumlah Badia, alah baratuih tahun tingga di lauik. Eh, banyak parangai.